ti malä malä. Yɛn a thi̱n. Ta̱a̱ message ma tɔn gɔr dɔ̱ŋ dee lat. Kun yɛn. Ruacnɛ kä riek ti kɔn in jiäkä kɔn kɛn. Kɛ ji̱ raan mi ti wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mɔ. Ma ji̱n gat mi tɔt la thilɛ mi ŋäci. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi ŋäci kɛ ba ji̱ pi̱th, ba ji̱ pi̱th. Bi ŋäc ŋuan i̱ biɛl ɣöö ŋäc nä i̱ cop kä run te 16 wëë nhial. Jɛn bi ŋäc ŋuan i̱ biɛl kulɛ ŋa̱c kɛ ɣöö tɛkɛ mi gɔaa kä tɛkɛ mi jiääk. Taban mɛ tɛn a wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mɛ rik diaal. A riɛk ɛ ŋa? A riɛk ɛ jɛ ram mɛ jäl kɛ cio̱k ɛ da̱ŋ rɛw. Ɛn ɣöö mɛ jiäk riɛk. Deri riɛk jiäk kɛ kui̱ muɔɔr. Deri riɛk jiäk kɛ kui̱ guur. Deri riɛk jiäk kɛ nyimuɔɔr kɛ dämuɔɔr. Deri riɛk jiäk kɛ gulɛn. Deri riɛk jiäk kɛ nääru. Deri riɛk jiäk kɛ gat gulɛn. Deri riɛk jiäk kɛ mäthdu mä te yɛn kɛɛl. Deri riɛk jiäk kɛ rɔ̱dɔdiɛn mä lo̱w ji̱ mä nyier ji̱ baaŋ lɔr mä ti kɛ lätdu mä lätdi. Ɛnɔ ma la wi̱i̱ raan. La wi̱i̱ raan kä riɛk in jiäk kä raan. Ram mi ruac kɛ kui̱du mi lat ni te jiäk kɛ kui̱du. Kä ram mi wee mi bi ben mi bi jakä bɛ bi nyuɔ̱th ko̱r. Kä bä gaak kä ji̱ kä cɛ yɔt kä duŋ mi kuardan la yɔt ni telephone derɛ gɔaa mi la mi go̱rɛ bi gaak kä raan. Kä biɛ yɔt telephone. Derɛ gɔaa cɛ ŋän mi la go̱rɛ bä gaak kä raan la nhɔk bä raan yɔt telephone kär ni ben kä media. A riɛk derɛ jiäk kɛ wecdu. Mi tɛkɛ riɛk mi ci ben rɛy wec kɛɛliwdɛ ma gör kɛ wä ba mun naŋ. Dee nɛy ti ŋuan dee kɛ kɔak ci mi kɔak kɛ wuni kɔn. Ɛnɛ dee riɛk jɛ kɛ wä ma lueek i̱ raan ma lueek i̱ jɛ kɛ wä biɛ lueek kɛ ma gɔaa biɛ jiɔ ji̱n wer kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛmɛnɛ. Kɛ ram mi liŋ luik la känɛ. Okay. Mi ci dee muɔɔr mi ciɛ lueek ciɛ jiɔnɛ mɛ cɛ gɔaa. Ɛn ɛmɔ riɛw. Kä ram mi ti̱i̱l ji̱. Ram mi lo̱w ji̱ cɛ inɔ kɛ ɣöö bi tekɛ mi gɔaa. Lazim mi nɛn ɛ jɛ ɣöö tekɛ duɔ̱ɔ̱p mi wi̱i̱ thi̱n kɛ ɣöö kɔn la dueer nɛ thilɛ ram mi ci dueer nɛ ŋän ciɛ ŋän perfect. Ɣän dee duɔ̱ɔ̱r dui̱r kä dee yɛn ŋä nɛn ɛ gua̱a̱mɔ. Kä ram mi nhɔk ŋä lɔ̱ŋ dee ŋä yɔ̱ɔ̱t kä dee ŋä jiök ŋä mi wäk ŋä jiäk nyɛ ruac. Ram mi nhɔk ŋä lɔ̱ŋ dee ŋä yɔ̱ɔ̱t kä cu ram mi lo̱ŋ ŋä cäŋ bi yɔ̱ɔ̱t kä. Bɛ nhɔk kɛ ɣöö bɛ lat ni ti jiäk jiäk kɛ kui̱dɛ bi mäni ɣöö jɛn ramɔ. Bɛ te rɛy näk kädɛ bi mäni cäŋ ɛ bä li̱w. Kä kɔn mi nɛn ɛmɛ li̱w nɛ kɛ ɣöö ɛ ram mi ca̱r ni gɔny ji̱. Ɛ jɛ ram min te kɛɛl kɛ ji̱ ni ciaŋ. Thil kɔn gua̱a̱m mi dee raar riɛk jiäk thi̱n. Kɛ ɣöö ram mi nhɔk ji̱ la moc ji̱ luik mi gɔaa ni ciaŋ. A cäŋ bi gaak kɛ jɛ bia jiäk a yɛn jɛ. Kɛ ɣöö lueek ji̱ mi nyimuɔɔr kiɛ dämuɔɔr kiɛ ŋa bɛ ji̱ lueek kä mi tɛmɛ go̱o̱ri. Ala mi tɛmɛ caami kiɛ ti kɛ la̱tdu mi ti thi̱n bɛ ji̱ lueek kɛ la̱tdu. Bɛ ji̱ lueek kɛ la̱tdu kɔn kä kɔn mɛ li̱ew nɛ mɛ li̱ew nɛ nɛn nɛ rɔ̱dan. Okay. Li̱ew nɛ nɛn nɛ rɔ̱dan kä mi nɛn ni dämuɔɔr a tɛk guäth mɛ jiääk. La go̱o̱r ɔ ji̱n kä ji̱ biɛ luäk. Biɛ luäk kɛ riet. Kɛ ɣöö ti kɔn cɛ ka̱m kɔn ɛn Kuoth Nhial ɛn ɣöö ji̱n bi raan luäk kɛ riet. Ɛn ɣöö mi gak i̱ mi jiäk lɔcdu tekɛ gua̱a̱th kɛ gak kä tekɛ gua̱a̱th kɛ wiee kä tekɛ gua̱a̱th kɛ lia̱a̱ kä tekɛ gua̱a̱th kɛ tok. Tekɛ gua̱a̱th ɣöö bi män dap ɛn tädi män cikɛ bi dap ɛn tädi. Kä mɛ ca kɛli kɛ tɔ̱n bäŋ ni kɛn. Ɛnɛ kä kɔn canɛ ŋɔ̱a̱ŋ ri̱wdan diaal cɛ ŋɔ̱a̱ŋ lakin tekɛ nɛy ti ca kuany a Kuoth kɔn Kuoth kär na jak kɔ bi na pa̱a̱r kɛɛl. Ta̱nɛ kɛ nɛy ti biɛt biɛt mi biɛt ilɔ̱ŋ la li̱w ni biɛtdä. Biɛ la lo̱w kɛ lɔcdu lakin bi li̱w kä go̱o̱r ɣöö nɛnɛ biɛ lar ci bi lo̱ŋ kɔ biɛ lat. Bi ram mi guir ruac. Ram mi guir ruac bɛ ben bɛ bi ruac. Bɛ te diaal bɛ kɛ lat bɛ kɛ lat bɛ kɛ lat mi ci lɔcdä lɛ jiääk. Dɔ̱ŋ bɛ rier bɛ lɛ kueth dɔ̱ŋ bɛ kueth. Kiɛ dɔ̱ŋ bɛ ɣɔn cɛ mi liɛmɛ na cɛ mi kuɛn nɛ cɛ kɛ Baibol. Kɛ thaban ɛnɔ mi wä na kä Baibol lo̱k ɛnɔ bi lia̱a̱ di̱t ɛlɔ̱ŋ. Mi la wä na kä Baibol ba jiök Baibol ɔ te mänɛ kɛ Kuoth kɛ Kuoth lo̱k ɛnɔ nɛnɛ bi lia̱a̱ ji̱ di̱t. Kä ram mi näk ji̱ la jɛn dämuɔɔr dɔ̱ŋ der ji̱ näk kɛ kuän dɔ̱ŋ der ji̱ näk kɛ yio̱w. A dɔ̱ŋ der ji̱ näk kɛ thil lätdä. Kɛ dɔ̱ŋ dee tekɛ dämuɔɔr mi tekɛ la̱t kä nyiɛɛr ji̱ rɛy wec. Bɛ ji̱ jak kä ɣöö cɛ bi moc kɛ la̱t kä run kɛ nɛ muɔl mi wac wä nä ɛ buɔth kiɛ go̱o̱r bi te ciek kiɛ go̱o̱r ɣöö bi te cieŋ go̱o̱r bi te kar biɛ. Go̱o̱r bi tekɛ te diaal cɛ bi cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ ji̱. Bɛ ji̱ jak kä bɛ ji̱ päl ga̱a̱y. Bi ga̱a̱y ŋuanɔ. Jɛn ɛ ŋuan näŋ ga̱a̱y kɔn in tädi. Kä jɛn nɛn mɔ Africa te di cɔw piny. Tëëkɛ riet mi cä liŋ kä nɛy tin pɛl pɛl tin la jiɛc kɛ käät tin ca käät ɛmɛ ca rial kä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kä ca tɔ̱ ya rial kä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Cɛ lar ɛn ɣöö riɛk mi di̱t jɛn ɛ kɛ Africa. Kɛ ɣöö di kɛ ɣöö nyier mi di̱t jɛn an te ni jɛn kä kɔn diaal kulɛ thilɛ ram mi lär mi gɔaa. Kɛ ɣöö bia jiäk mi cie mi lär mi gɔaa ba bi jakä bi jiäk ɛ nɛy ti kɔn in jiäk tin thil mi gɔaa mi dee lär kä raan kiɛ dee lär kä wec ɛ kɛn. Okay. Mi cie guic kɛ ɣöö lär ni mi gɔaa kä run kɛnɛ muɔlä bi ben. Gɔaa tëëkɛ nɛy ti kɔn la la̱t kɛ ti jiäk jiäk. Kɛ ma lärä mi jiäk jiäk kɔn diaal banɛ kac nhial kɔn diaal kɛ lo̱k ni jɛ riet mi jɛ kɛn ɛmɔ. Riet mi kuɛth ni man, riet mi kuɛth ni gaat nyiet. Kɛ kɔn mi tanɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ asasan ɛ wur ni dee gaŋ thil ji̱ ram mi dee gaŋ. Okay. Kɛn luaŋ kɛɛliw dee ca ka̱m wur kɛ ɣöö bɛ tëk bɛ no̱o̱ŋ. Kä luaŋ kɛɛliw dee ca ka̱m wur ɛ jɛn la thir. Ɛ wur ɛ jɛn cär kɛ Kuoth. Ɛ wur ɛ jɛn la tëk na kä jɛn la lia̱a̱ naath. Mi ci wuni cardiɛn lo̱k wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw dee la li̱w nɛy ti ŋuan cär ta̱a̱ nan tekɛ Khartoum. Cär ta̱a̱ nan tekɛ South Sudan. Cär ta̱a̱ nan tekɛ Congo. Cär ta̱a̱ nan bi tekɛ Uganda. Kä Uganda ŋuan ni bi li̱w bä. Ɛ jɛn ta̱a̱ dɛn ɛ ko̱o̱ thilɛ ram mi dee wen ɛn ɛ tëk dee mɛ ŋän kä ŋämɛ mi ta̱a̱ tëk kä mɛ. Ŋän bä tëk dee gaŋ. Ci tëk dee ci dee mi luäŋ kɛ ga̱a̱ŋ. Thilɛ ram mi luäŋ tëk dee bɛ gaŋ nɛ ŋän ci tëk dee mi luäŋ kɛ ga̱a̱ŋ. Ko tëk kɛ tɔ̱ kiɛn ti cam kɛ na kɛ kɛn. Okay. Wɛ la ɔ ji̱ ram mi la ŋuɛn raan bi raan ŋuɛn kɛ bi raan kueŋ kä ambush cu jal a nhɔk wä bi nyimuɔr wee kueŋ kä ambush bɛ wi̱i̱. Mer kɛ ti kɔn bɛ la ti la wi̱i̱ kɛ jɛ ba kä kuɛn wi̱i̱du. Okay. Ko tëëkɛ tha̱a̱ŋ naath te kɔc lo̱ckiɛn. Tëëkɛ wun te kɔc lo̱ckiɛn. Tëë män te kɔc lo̱ckiɛn. Ci raan a go̱r kɛ ɣän kä ŋä bä mi jiääk bä la raan. Ɛ bä la raandä kɛ ɣöö bi raandä mi bɛ tekɛ mi ŋɔ̱ŋ jɛ. Okay. Cuarɛ diɛɛr kɛ ɣöö ŋän ka̱n mi kap ka̱n a kueŋ. Aŋä ram mi col col na wä nuan kä cän a go̱r kä ɣöö den nhiam lä dee jɛ bany. Nhɔakä ɣöö bä tenɔ. Okay. Nhɔakä rɔɔdä nhɔakä ta̱a̱dä tekɛ ŋä mi nhɔakä jɛ skin. Kɛ ɣöö cä skin ni cä bi jak kɛ ɣöö bä banä kɛ ɣöö ŋän kä ŋä bä tekɛ ni kɛn bä te cɔw kiɛ bä tekɛ wut cän diɛɛr kɛ te kɛn tɔ̱tɔ̱n tɔ̱tɔ̱n diaal yɛ yuɔr jɔw ni jɔwdä. Cän diɛɛr kɛ te cɛ kɛn tɔ̱. Min te ni jɛn thi̱n ciaŋ nan ta̱nɛ thi̱n ciaŋ rɛy cucä. Kɛ ɣöö cäŋ ti piny. Cäŋ ti piny ti dhɔran kä Africa bi cuc. Kä mä ti in gua̱a̱mɛ ro̱l mɛ bi cuc tekɛ ti ŋuan te cuc na thi̱n gua̱a̱n diaal. A ram mä te raar bä tekɛ rik ti ŋuan te jiäk kɛ jɛ cɛ nin. Ni̱en in an in bɔr kɛ nin ɛ nɛy ti kɔn in tin nin kɛ kɛ nɛy ti kɔn te kä Africa. Bia jiɛ bi niɛn min bi go̱o̱r go̱o̱r ni min cami kɛ thabunydu kɛ bi̱i̱du min bi go̱o̱r bäth. A tɔ̱ ala ɣöö lätkun diaal ci ciɛ te wäk thi̱n ɛlɔ̱ŋ min kɛn mi te rɛ kumɛ thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Nɛy ti kɔn in lät ɛlɔ̱ŋ kɛ nɛy ti kɔn te kä Western world. Kɛ juɔ̱r kɛ cieŋ ɛ kɛn kään ti diaal in cieŋ diaal te thi̱n kɛ cieŋ kumɛ. Mi kiri lät ba jɔl lä ŋäc kɛ ɣöö mi ti kɛ juey ba yi kul guic. Kä mi thi ji̱ juey bi ji̱ lät, kä mi thi ji̱ lät, mi thi ji̱ lät ɛ ci bi lät, ɛ ci bi lät mi päl ni jɛ ɣöö nɛnɛ ci bi lät bi ji̱ la homeless. Kä mi ti kɛ gaat bia la homeless ni ɛn gaat kɛ go̱o̱r ɔ bi car na gɔaa kɛ wei. Mi ti rol gölä ti kä America, ti kä Canada, ti kä Australia, ti kä Europe, ti ɛ yɛ gua̱a̱th ti thi̱n ɔ bi ji̱ lät. Okay. Ɛn nɔmɔ ti kɛ juey mi näk ji̱, mi wa ŋa̱c ɔ ti juey mi näk ji̱ kɛ la ba i̱ päl. Lakin gua̱a̱k mi ala Africa go̱o̱r raan nɔmɔ cam mɔ bi thith wä. So ri kɔn kä kɔn mi nɛn raan tɛk a riɛk. Bɛ kä kɔn. Ɛn kä ŋä riɛk dee mi la nɛn ŋä bä raan moc kɛ riɛk. Lo̱k ram mi ri̱r nɔn jiäk. Mi tiam mi män kɛ riet kiɛ bi nyär bi kɛ tiam kɛ riet kiɛ bi dee muɔri na wuni bi kɛ näk. Cɛ ŋän kä ŋä mɛ la ruac ɛlɔ̱ŋ. La lɔcdɛ la di̱t ɛlɔ̱ŋ ruacä kä rɛw. Ŋän la lo̱k ɣöö bi yɛn bia dhɔrun kɔak yɛn wuni kä bia run nä nɔmɔ la lo̱k jɛ ɛlɔ̱ŋ ɣöö lo̱k ku yɛn run ɛ nä bia kulɛ thuɔ̱k. Kä kɔn ci nɛ rɔ̱diɛn bi jiäk cɔw ci cɔw yi̱k kɛ thuɔ̱k ɛ tän ci duɔ̱n ɛ kɛl kɛɛl. Nɛ wuni ba rɔ̱diɛn bar nhiam ram mi wi̱i̱ ran jiök ŋän nhɔakä ji̱ bɛ rɔɔdɛ bar. Kɛ bɛ guic kä dɔ̱ŋ bɛ dual kɛ cɛ jiɛn ta̱a̱ ɛ dan kä yɛn a yɛ thuk guurikun. So min te ni jiɛn thi̱n ɛ ɣöö riɛk la jiök yɛ kä raan cɛ ŋä riɛk ni rik kä ti̱ti̱ni. Gua̱th ti kɔn in bä kɛ thi̱n ŋa̱c jɛ kä ŋän mä nɛɛn ŋä mä la muɔc raan riɛk. Ɛ min jiääk in latdi. Ɛ min jiääk in latdi kä ɣöö kɛ kui̱ ɣöö bi mänkun bikɛ la nɛy ti jiääk jiääk bia kɛ cɔl i̱ ciöt ti jiääk jiääk. Bia mänkun bia kɛ cany kä kɛn kɛn jiɛn tin da̱p kɛ yɛ gaat. Ba yɛ da̱p gaat. Kɔn kä kɔn män ta̱k kɔ kɛ rik te gööl. Mä nyam mi nyal mä ca ruet nä kɛ ruet mɛ a ruet kä ka kuɛn. Ca yɛ ruet kɛ la yɛ ruet rɛw bi lo̱ nyiet cɛ ta̱a̱ tɛŋä mɛ ruet kɛ ŋä ɣän ka kuɛn cu ja cä kac go̱o̱r rɔ te nɛy ti kɔn la ruac. Ɛ ya wee ya nyɛ ruac kuɛn ɣän ka ŋä kuɛn, okay. So cä bi la nɛ history ɣän ka kuɛn ruet kɛ ni ŋä mɛ ca yɛ ruet kɛ la yɛ ruet rɛw bi lo̱ nyiet. Okay. So cä bi pa̱a̱r cä dee mɛ pa̱a̱r kɛ ciek ma ca kuɛn ca bulɛ ca duth kä ca ɣɔ̱kɛ. Ca kɛ yuɔr piny. Ca kɛ yuɔr piny ɣɔ̱kɛ kä ca cam. Cä dee mɛ pa̱a̱r kɛ ciek mi ca kuɛn. Aŋän göl. Ciek mi ca kuɛn mi wä wä da̱k run kɛnɛ muɔlä ba ruacdɛ ba nyuɔ̱ɔ̱r. Kä ruac nyamɛ ca ruet ka nyuɔ̱ɔ̱r. So bɛ ŋuɔ̱n mɛ bɛ jal bä jal bä cä ni kɛ shabab. Okay. So aŋän ram mi ka kuɛn. Kä wä ki̱t ɛmɛ a cä kuɛn lel a go̱o̱r. Kɛ ɣöö ciaŋ in cä nɛn. A ciaŋ mi yär ni lo̱c nɛni. Kɛ ɣöö thaban tɛkɛ thaŋ ma ti cɛ moc kɛ ruac ma lim lim ɛlɔ̱ŋ thaban a wuni. Ci Kuoth kɛ moc ruac pɛli. Kɛ ɣöö mi go̱o̱r kɛ ji̱ wut kɛ ɣöö nɛni bia te kɛl bɛ moc kɛ ruac pɛli, bɛ moc kɛ ruac pɛli. Ram kɛl dɔ̱ŋ bɛ lot ɣöö ŋän kä ŋä ji̱n bi la ciekdɛ. Bi ram kɛl ɛ lot ni ɣöö go̱o̱r ni yio̱w kɛnɛ luɔ̱m. Ci thuɔ̱k kɛ kɛn ti kɔn in tin yar kɛ kɔn kɛn. Yar kɛ kɔn in ti ci kɛn ti kɔn. Okay. Cu nyam mi nyal ma, cu nyam mi nyal ma ji̱ dit. Ma nieu cu ja biɛ yar. Kɛ run kɛnɛ muɔlä bɛ wiek kɛ kui̱du. Ji̱n gat ran ɛmɔ. Ŋäc yɛn ɣöö yɛn wuni cäŋ ji̱n wur mi bum la tɛkɛ mi cam ji̱ dee camɛ te ya̱a̱r dee camɛ mɔ cam naakɔ. Dee camɛ arbiɛ. Dee camɛ juey. Tɛkɛ ti ŋuan ti cam kɛ naakɔ kɛn dee dee ciöl ji̱. Män da̱ŋ bärɔw kiɛ män da̱ŋ wäl mi cikɛ ŋa̱r ŋa̱r bikɛ wiee ni ciaŋ bi ram a wiee ca lɛl nɛ ca lɛl nɛ ca lɛl nɛ. A raan luth ni nyal. Nyam mi nyal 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 luth ni jɛ. Thaban kä kɔn ɛn ɣöö bi wut biɛ nhɔk ɛ gua̱a̱m mi duŋ tit cärɛ cär ta̱a̱dɛ kɛ cär ta̱a̱dɛ kɛ mɛ ka̱n ti̱th kɛn hadith. No cär ta̱a̱dɛ kɛ warɛga kɛnɛ mac la kap kärɔ̱diɛn kɛ pɛl. Mi ci wur mi ci nɛn ɛ cɛ i̱ la̱r cä yɛ kɛn ti la lɔcdɛ biɛ kui̱c bi ŋa̱c nɔ jɛn ɛ nhɔɔŋä. Kä thaban mi nhɔk i̱ wut nuɔ̱ɔ̱rä ciɛ kɛ tha̱a̱rä. Ciɛ kɛ tha̱a̱rä ɣöö yɛn i̱ ba yɛ da̱p kä at kä ciɛ kɛ tha̱a̱rä kä ɣöö bi nyal i̱ biɛ kuɛn kä ciɛ kɛ tha̱a̱rä kä ɣöö bi ciek i̱ biɛ kuɛn. Ciek ŋui̱ wi̱c jiäk jälä ciɛ kuany wi̱c cärä kuɛ nyuɔ̱ɔ̱r. Ɛ jɛ nyuur kɔ nyɛ dhɔrun bɛ yɛ da̱p gaat mänkun mi wiakä jakä wiakä ŋa̱r ŋa̱r bɛ jiä. The same to ji̱n wur ji̱n ciek mi wi̱i̱ wur wi̱i̱ jiäk kä ciɛŋ ji̱ gɔaa cu yɛ lo̱k. Mi wi̱i̱ guic jɔŋ wur ma ɛn yani tɛk kɛɛl kɛ ji̱ bɛ juecdi bɛ thiec bɛ jiö nyamaar ci baadi. Kä bɛ jiö lo̱ŋ mi ci cam. Ɛ lo̱ŋ mi ci cam ci wä duel waal. Ɛ lo̱ŋ mi ti thi̱n kä yieen ɛ ji̱ kä wun tɔ̱kiɛn bɛ jiö ŋä nhɔakä ji̱ lo̱ŋ. Kɛ wur mi jiö ji̱ nhɔakä ji̱ bɛ yieen. Wur mi ci yieen mi jiö ji̱ nɛnɛ. Tɛkɛ gat kɛl mi dɔ̱ŋ cä mi la̱r yɛ. Kuɛŋ jiö nhɔakä ji̱ cä jiö ma nhɔakä ŋä mɔ anytime den däk piny cäŋ jiö thilɛ riɛk mi can däk piny bä. Den däk piny. Ɛnɔ kɛ wut mi ci yieen wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kä ci jiö nɛnɛ ci wäk wur ma cɛ i̱ nhɔk. Wur ma jiö ji̱ werɛ. Ma jiö ji̱ werɛ kä cɛ mal thiec kä cɛ i̱ thiec. Kä jiö ji̱ bär cieenä ni ciaŋ wä ni ji̱n cieenä wä ni ji̱n cieenä pälɛ. Pälɛ. A yɛ raan tɛkɛ tëkdɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kɛ ɣöö bi te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n bi cieŋ kamɛ lɛɛr ker ni li̱w. A raan moc rɔ̱dɛ kɛ ciaŋ mi gɔaa. A raan guic jɛ ɣöö puc ɛn ɣöö wut ɛ cäŋ ɛ handsome pälɛ ni kɛ handsome dɛ. Mi wi̱i̱ ɣöö guic jɛ wur mi gɔaa kä yɛ wur mi gɔaa mi guic jɛ kä thilɛ mi gɔaa mi lär kä ji̱ wi̱cdɛ ŋi̱thdɛ thilɛ duɔ̱ɔ̱r pälɛ. Pälɛ nyimaar ci bi gɔaa ni ɣöö ji̱n bi wiee kiɛ bi tëkdu bɛ jiääk. Kä bi wä kä wur mi jiääk. A raan wä kä wur mi gɔaa. Ɣän kä ŋän nyɛ ruac ma jalä. Jalä. Wur mi wa jiɛ yɔ̱ŋ kɔaŋ. Wur mi wa jiɛ mäth tapä. Wur mi wa jiɛ ŋi̱th thilɛ ma lätdɛ. Wur mi wa jiɛ tɛk ta̱a̱ mi dɔ̱diɛn mi cä guic kä ɣöö cä guic ni kä tha̱a̱ŋ rɛy ruacdɛ. Ta̱a̱ te jɛ la gua̱a̱th rɔɔdä. Okay. La wuɔc rɔɔdɛ kɛ cä nɛ go̱o̱r kɛ ɣöö ŋän bä la tekɛ heart attack. Bä te kɛɛl kɛ jɛ ramɛ. Ni ciaŋ ni ciaŋ kä nɛɛni jɛ lär ti jiac jiac. Kä bɛ correct ni ci wur yɛ correct ɛ tätdɛ ci nyɔ correct ni kä diaal ni kä diaal ni kä diaal kä lo̱k jɛ kä go̱o̱r bä te kɛɛl kɛ ji̱. Pälɛ wur mi yɛ kɛn kɛ bɛ moc kɛ heart attack. Kɛ nɛn lia̱a̱ cɛ thia̱a̱k kä kɔn. Ram mi näk ji̱ bɛ inäk ɛn stress too stress mɔ. Mi ti kɛ stress bɛ yɛ lɔ̱ŋ. So ɛn lar ni yɛ ɣöö ri kɔn bä kɛ pua̱ny ni kɔn. Ri kɔn bä kɛ pua̱ny ni kɔn kɛ thuɔ̱k pua̱ny mi la thuɔ̱k. Riɛk bɛ kä dämuɔɔr bɛ kä nyumuɔɔr. Bɛ kä gar gulen bɛ kä mäthdu. Bɛ kä gar wec mi la gat dhɔaarun. Kɛ wut dhɔaarun ɛ jɛn dee ŋa̱r kɛ ji̱ run mi wec jiääk ba jiääk bi lat. Jɛn cɛ jiääk bi lat. Ba bä lat ni jiääkdu. Kä yɛn män ka̱pä nyiekun ɛ gɔaa. Raan com nyaatdɛ wä jɛ wä duel gɔ̱rä. Kɛ wi̱i̱ nyaatdɛ wä gaak kɛnɛ cɔwdɛ. Kiɛ kɛnɛ ram a wee wä go̱rä. Bä rɔ̱dɛ luäŋ bɛ kuändɛ luäŋ kɛ nööŋ min bum ni jɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n min tɛ̈rkɛ. Go̱r kɛ nɔ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ ba loc ni kɛɛl bi yio̱w kɛ la kɛɛl kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n jɛn römnä. Okay. Mɛn la liŋ yɛn mi la lat kɛ jɛ bia guic kä Bible ko̱ri kɛ ko̱ri te bi ben. Okay. Wuni in te ti thuk kɛ ni nhiamdan kä canɛ kɛ bi luäŋ. Canɛ kɛ bi luäŋ canɛ kɛ ɣɔn kɛ te diaal yɛ ŋän thilɛ mɛ ka ɣɔn ɔ. So ŋän kä ŋä bä tiee ni rɔɔdɛ jɔw bä guic ni ta̱a̱ kɛ naan bi wek kɛ ŋä bä guic ni ta̱a̱ ɛn bi tëë kɛ ŋä kiɛ ta̱a̱ ɛn bä nöŋ ni dee jiööni kä bi dee jiööni kä bi te kɛɛl kɛ ŋä. Kɛ thaban ji̱n cieŋ mi ci dap la go̱o̱ri jɛ puc cäŋ ca ilö cɔwdu kiɛ cäŋ cɛ ji̱ mi̱th go̱o̱ri jɛ puc ji̱ gat mɔ biɛ ji̱ pieth biɛ naŋ guɔ wutdä. Biɛ ji̱ cop bɛ ma nyal biɛ ji̱ pieth gua̱a̱ nani bɛ cop thi̱n. Bä rɔɔdɛ wä luäŋ kä bi gatdu la lueek kɛ run kɛnɛ muɔlä cɛ bi puɔ̱rä li̱w baŋ lɔrɔ. Bi gatdu lueek ci bi gɔaa ni ɣɔc bɛ wä jieyä. Mi mɔ jiey mi puɔ̱rä tëër baŋ lɔrɔ a ci luɔt. Gɔaa ni jiey mi tɛr ni ko̱r mi ŋäc jɛ puc jɛ ko̱r mɛ ko̱r mi tekɛ luɔt. Ko̱r mi tekɛ luɔt mi bɛ li̱w kɛ jɛn ɛn gɔaa bi ŋa̱c kɔ cɛ li̱w kɛ kui̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛn kä ŋäc cɛn bä wä lɔŋ tɛkɛ gua̱a̱m ta̱a̱ thi̱n. Oh my God. Ta̱a̱ jäli. Ta̱a̱ dee ruacä ŋa̱c jɛ tɛ gua̱a̱m bä te jäl thi̱n ta̱a̱ dee kɛ mi bi män wäär bä cop ni run. So ni da̱ŋ rɛw dɔ̱ŋ cɛn bä tekä live video. Cɛ bä tekä live video jɛn a kär live video dee mɔ. Ci thok bä la busy. Kɛ bä la guic ni mi nan ɛn tuɔɔk puɔ̱nydä. So ji̱ ram mɔ wi̱c muɔ̱ɔ̱n mɔ te ram mɔ kɛ nambärä. Okay. Ma ji̱n cɔɔr bi nambär biɛ jɛ. Ma ji̱n ŋɔl bi nambär biɛ jɛ. Ma ji̱n kuël bi nambär biɛ jɛ. Ma ji̱n lär bi nambär biɛ jɛ. Ma ji̱ ram ma ji̱n a ta̱a̱ mi di̱i̱t bi nambär bi thil ram ma kär moc kɛ puɔ̱th wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Thil ram ma yɛ cak kɔ bi te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n nɔnɔ. Thil kä jɛ. Lazim bɛ i̱ moc kɛ ram ma biɛɛr dun liŋ yɛn ɛ jɛ. A yɛ raan tɛkɛ dun ma liŋ rɔɔdɛ kɛ jɛ. Okay. A yɛ raan ma ji̱n gua̱n kɔaŋ bi rɔ liŋ kɛ ram ci mäth kɛ kɔaŋ kɛ ram ci kɛ ram ma mäth kɛ kɔaŋ. Te ram kɛ dundɛ. Okay. Gua̱n jiäkni la pi̱i̱th rɛy lɔaac ran la jiök rap dɔ̱diɛn bɛ jiök ci dee mi succeed. Ci dee mi wä raar. Ci dee mi tekɛ la̱t. Ci dee mi tekɛ cɔw. Ci dee mi tekɛ wut. Ci dee mi tekɛ nɛnɛ. No. Wuni tɔ̱kiɛn cikɛ bi control ji̱n. Kä män tɔ̱kiɛn cikɛ bi control ji̱n. No, mi ci Kuoth ɛ puɔth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Mi cɛ puɔth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɔ bia te kɛl, bia te kɛl. Kä mi kärɛ puɔth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɔ bia honor dun, bia te kɛl jɛn ta̱a̱ mi yɛ kɛn ɔ kä bia dääp piny. Kä ɣöö mi ci dääp piny kɛl kä raan. Kiɛ jɛn la buɔ̱ɔ̱r. Piarɛ liŋ ni rɔ̱dun. Okay? Mi kä yɛ rɔ̱dun liŋ, bi rɔ̱du go̱o̱r gua̱a̱m dɔ̱diɛn. So kä ji̱ go̱o̱r ɔ ji̱n kä ji̱ bi rɔ̱du bum kɛ rɛy lɔaacdu kɛ rɛy tekädu. Kɛ ɣöö mi ŋäc jɛ mi ya i̱ dap wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, dap kɛ ji̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n bi te diaal bikɛ ran ji̱n. Jɛn a duɔth mäni ku tin ŋa̱c kɛ ŋɔak ɛ kɛn bi te kɛɛl kɛ Kuoth kärɛ raan, kärɛ raan cak kɔ bi te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ti kɛ mäthdu mi ŋɔak ɛn min bi li̱w ni kɛɛl kɛ ji̱. Mi ruac bi lueek ni ciaŋ te kɛɛl kɛ ji̱ kä thiec malu. Ram mi la ruac kɛ ji̱ ni ciaŋ, ni ciaŋ ram mi nhɔk ji̱. Cu ram mi ci ruac kɛ ji̱ ni ciaŋ cɛ yi nhɔk. A yiɛ ram mi cɛ ŋän kä ŋa̱c ɛ nɛɛkä. Ŋa̱c ɛ mäthni kä tëë la ruac kɛ ŋä. Mi ta̱a̱ jɔ̱ɔ̱r ŋa̱c ram mi la yɔn ŋä kä. Ŋa̱c ram mi dee ŋä nhɔk, ŋa̱c ram mi dee ŋä luee, ŋa̱c ram mi ruac ɛlɔ̱ŋ. Ɛ doctor mi yi̱ŋ kɔc lueek. Panyuan Puk. Ala wä tɛn ɛ duel wal a jiök kä nyɛ ruac wi̱i̱ rɔɔdu rɛy kueth. Cuɔ yɛ ŋa̱c ko̱ ram ɛ nhɔk ŋä lɔ̱ŋ. Ko̱ cieŋ ɛ lueek kä jɛ raan tɛ duel wal. Ɛ kuac guiy ram te juey, ram te mi ŋɔ̱ŋ yɛ. Kä cieŋ ɛ lueek kä ci lɔcdɛ tɛth kɛ ji̱n, ji̱n Panyuan Puk, tɛth lɔcdɛ ɛlɔ̱ŋ baba, okay? Ŋa̱c jɛ puc ɔ ŋäc ŋän ɛn gɔaa. Ko̱ ta̱a̱ kɛ nan tekɛ ŋä kä media dee raan ŋa̱c nɔ jɛn ta̱a̱dä, lakin ɛ ŋän nyam ɛ ŋɛɛny. Ɣän lo̱k ram ma kueth wei, kä ŋän lo̱k ram ma kɔk wei, kä lo̱k ram ma ŋar ɔ ŋar, ŋar ma la nɛn kä live video ko. Ta̱a̱ kä live video jiäk ni lɔcdä. Kä ta̱a̱ cieŋ kɛ yɛ. Kä ta̱a̱ ɣän ci dhɔran ci tɛth kɛ yɛ. Kɛ tɛth in kul tɛth kɛ yɛ. Kä wut ca jiäk. Wuni te kuɔr mi cikɛ li̱w, ca kɛ nyɔk jiäk, kä ca kɛ bi luäŋ a dap. Kɔn te di dap cɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ, män lo̱k kɛ gaat, ka̱m kɛ gaat raar, lo̱k i̱ wut, bia gaat yɛn jɛ bi nhɔk ni jɛn walɛ bia däk piny. Thilɛ gua̱a̱th mi ba dam ni gaat, thilɛ gua̱a̱th cɛ ta̱a̱ kɛ dan ɛ wal. Kɛ ɣöö mi tɔ̱ kɛ kuän, bi ciek bɛ lät, bɛ rɔ jiɛk, bɛ rɔ jiɛk la̱t, kiɛ ba nhɔk kɛ nyal mi a ruet, dɔ̱ŋ ba nhɔk kɛ ciek mani. Ɛn te di nyier cikɛ dual, kɛ ɣöö cäŋ ca ji̱ ruet, ca bi nhɔk, so ci na dual, tuɔm na rɔ̱diɛn. Ɣöö gar wur mi dɔaar, wi̱i̱ nyal ruet, bi nyal biɛ mal lo̱k biɛ jiö cä i̱ go̱o̱r kɛ kui̱ gatdɛ. Khalas bi gatdu ci wä riɛw kam ni kɛ tɔ̱, bi gatdu riɛw ter ciek kɛnɛ tetdu. Kɛ gar mi a lo̱k ɛ gua̱n ba näk. Cu män ti buɔ̱m buɔ̱m tin ka gaatkiɛn ka kɛ näk, kiɛ nyier buɔ̱m buɔ̱m tin ka gaatkiɛn ka kɛ näk. Bikɛ te tekä. Bia jɛ la tekä mi ti cɔw di thi̱n. Kuɛ la wur mi ti tekä. Kä pieth kɛ jɛ gaat ɛ rat dɔ̱diɛn. Wur mi cɛ kɛn ɛ cär ɛ lɔ̱ŋ lɔcdɛ. Ŋä yɛn ɛ. Mi la kɛk kɛ jiök ɛ ɣöö jiök cɛ gaat kɛ tit. Ba wur mi cɛ kɛn ba guic ɣöö cuer kä ba wä pa̱r ni kɛɛl kɛ jiök. Kɛ ɣöö ji̱n cɔŋ cia gak ɛn ɛ ciek. Mëë dhani i̱ dumin kä mi gaatku cɛ dee mëë dhal biɛ ka̱m jɛ. Mëë dhani yɛ kuändu min caami käm ni yɛ gat in ci daap i̱ ji̱n kɛ riɛmdu. Dɛn ba i̱ ŋa̱c kɛ ɣöö ji̱n wur mi buun. Cuarɛ män cuɔlɛ kɛ päl piɛth gaan ma bikɛ kulɛ yɔ̱ŋ. An cä bi wä lɔ̱ŋ kɔ tɛt latdä. Bye.